Dolomra PWD office along peri kichok a hem pamande. Son si duar bagri 26 continuity ki parlo Dolomra long basa gaon men phang chuarong along PWD office bipon lo. Sitami nona banki radatum manghu etlo athema PWD office bule ningkani si bagdo lo peri kichok ato kete kai keta chimit me. Na son si theglong na si PWD radatum ke PWD office ma Hubi office ma pusi radatung kamang dokok lo lasi non isining dukabangke Dolomra PWD office along PWD engineer board hoteron sitame office along kachewangwe ongsi PWD office along Hubi office paplang det lo mah putar radatung je umeme lo jongsi chewang le pute la high tech long jima putar radatung je hansai lo lapen ke PWD office along ke do vek nang jiapot do desi IB along sinon ke office paplang rong lo lasi lapuson ke manghu mimi lo lapen Dolomra PWD office lake rong yang khong PWD ato war along adung lo lapen arni wangta raratun ke dam ke wang thek long lo office along si aru somar pin somar apeari te heads lo office a hemar lo an kilu ji an ta at haya set lo pusirara tunta hekdam long hadak PWD office along wo reng our sai kachu claim achoka maratumta aning duk piglo pusi pherang ke thengno lam the paklang dun lapen ke choka maratumta apatai lo pipu sitami ke hanalam kroi krik pusi birta Cipangdak dut herang kia thengno karbiang long autonomous council ke charia tumko pisi insai ponon la heloma BJP सरकार तुम हाnsai sido news desk report Karbiang Long 24/7 news sir pinyal phanakar juji gala lo nang tum la dak PWD office along je rara tum pisna kisumala tum tasu tum bang matha lo je PWD office ma marang te dak dhubi loma piloma po kai kita medak along peri ni kan sibag lo ke telok sila bang suputhak nang di ethevet thanik tha aprang si akiro pilo na tom Karbiang Long news pepen ni tom long na ke humi po asi suri hanam hajumi na tom long pedona ahok lo ningduk mimi alam lo ni tom dak PWD office pusi ni tom chipulo dai sining do alam na ngela lo ni tom dak chukumar tom do family hini atum do lasi labang ya alang litum kacemat hat hai joy ni pensi dak puson peri hai hu sitami kiti dokok lo la sopon li nai tum pen radang no stami dia chang lo stami ni tum dak ngon la office staff kum da do la pen ni tum pen ki thik ding da do la mesen pen ni tum la bang so office sitami kiran pon jip han bor ipo la pen ampada me ongdung alam nai tum chini phan ni tum pen ki hoi tum do la alang li tum pen le nai tum lam the charju pon and pon plote am se alam stamin ale tum chini pon ikot lali nang le pia bangun ni dak ho ar puke li dak LDA system okay thank you sir asi lepon